I am Jeff. And I'm Paige, and together we are Jeff and Paige. O en español, soy Jeff. Y soy Paige, y juntos somos Jeff Jeff y y Paige. We're crafting. Today's Thorne Thursday activity is A make your own nature journal. Y aquí está nuestro amigo Miguel para decirte más en español. outside every day, cada día afuera. Gracias, Jeff y Paige. Mi nombre es Miguel de ThorneNature, Jóvenes de la Naturaleza, y me quiero unir a ustedes para juntos enseñarte a cómo puedes hacer un diario de la naturaleza con materiales que tengas en tu casa o alrededor de tu comunidad donde vives. Así que sígueme para enseñarte cómo puedes hacer un diario de la naturaleza. Y recuerda el hashtag cada día afuera. Adiós. Hi Wolf, what are we gonna make? A nature journal. Here is what you'll need. Some paper, a stick, a hole puncher, scissors. And rubber bands or string. These two thicker colors of paper are going to be our cover and our back. And this paper that's white will be for our pages. It's a snowy day, and we've spent a lot of time inside, but we've also been outside for our Outside Everyday Challenge. And I've got baby Alice and Wolf here to help me with this craft, so let's see if we can do it. Okay, Wolfie, are you ready to be my hole puncher? I took the sheets of paper, blank in the middle, and the two colors on each end. Now we're gonna punch some holes. Do you wanna do it? Here, can you squeeze it for me? If you don't have a hole puncher, you can use scissors as well to make your holes. You make a hole there, and then another one nice and wide. Oh, sweet girl. She's just being a baby. Okay, step one, 2 holes. So, now it's just me for a minute, but you might hear some people in the background. Now I'm gonna take my stick and my rubber bands. I use my rubber band to attach my paper to my stick. I did this by putting the rubber band through the hole and then around the stick. And I made kind of a loop like this. And then I tied it as well on top. Ta-da! It's a nature journal. I did mine with the stick on the top. You could also do it the other way. Ready to be filled up with all your nature observations for hashtag Outside Everyday Challenge. Take your pledge on the website if you haven't already. Hola a todos, mi nombre es Miguel de ThorneNature, Jóvenes de la Naturaleza, y te vamos a enseñar aquí junto a mi amiguita Juliana cómo vamos a hacer un diario de la naturaleza. ¿Lista? Sí. Ok, vamos a empezar. Vas a hacer un dibujo de tu diario de la naturaleza. Empieza. Usted puede, en su casa necesitamos papel de otro color, papel de construcción. Muy bien, vamos a ayudar siempre a nuestros amiguitos a abrir los materiales. Ahí tienes. Muy bien. Papel de otro color para hacer la portada. Vamos a utilizar esto es para hacer agujeros, unas tijeras. ¡Wop! Y ¡wop! Para poder trabajar seguros en la naturaleza. Y yo tengo por aquí estos palitos o ramas, pueden ser ramas de un árbol, si usted quiere. Así que vamos a empezar. Yo tengo un papel. Muy bien, vamos a empezar a cortar el papel por la mitad. Muchos. Mientras Juliana va a hacer un dibujo. Juliana hace un dibujo aquí. Empieza a hacer tu dibujo, por favor. Y yo ya corté mi papel en 2 partes iguales para tener más páginas ¿Me ayudas? para mi diario. Ahora puedes empezar a dibujar. ¿Me ayudas, por favor? Sí. Este primero. No, esta. ¿Ok?
Y aquí están los colores que vamos a utilizar. Juliana va a empezar con el color morado. Ella va a dibujar algo que vio en la naturaleza, un árbol o una rama, una hoja. Sean creativos. Después que tenemos nuestros paquetes de papel, vamos a hacer dos huequitos, uno aquí, ¡ay!, y otro acá, ok, dos rotitos, dos huequitos aquí, y aquí yo la tengo terminado para que vean cómo va a quedar. Lo mismo vamos a hacer con nuestra página de portada. En este caso tengo el color verde, y en el color verde va a ser la portada para mi diario. Así que tengo mi banda elástica. Voy a querer poner mi otra portada y la puedo hacer de otro color si quiero. En este caso utilizo el color rosado. Listo. Y como pueden ver, ya tengo mis huecos parejos. Y ahora viene la parte, el reto. Hay que colocar nuestra banda elástica por entre medio de los huequitos. Vamos a ver. Yes. Mira. Y con nuestro palito, muy bien, muy lindo. Vamos a empezar. Y yo tengo mío. Muy bien. Y la banda elástica por el otro huequito. Y por ahí va, por ahí va, por ahí va. Está saliendo por el otro lado. Hasta que podamos tener nuestra primera página con la portada. Así es, amigos. Aquí tenemos nuestro diario de la naturaleza. Y usted puede empezar a dibujar cualquier cosa que haya visto en la naturaleza, alrededor de tu patio, alrededor de tu hogar, donde quiera que estés, siempre y cuando estemos seguros, tomando las medidas de precaución necesarias debido a la situación en que estamos viviendo. Así que mantente cada día fuera con tu familia haciendo un diario de la naturaleza. Puedes colorear. A mí se me ocurre que quiero hacer un árbol con muchas hojas. Un árbol. Y manzanas. Vamos a añadir algunas manzanas. ¿De qué color son las manzanas? Rojo. Rojo. Muy bien. Aquí está rojo. Espérate, vamos a hacer las hojas. Y luego hacemos manzanas. Gracias, Juliana. Nuestro árbol de manzanas. No, y ese. Y aquí, y aquí, y aquí. Y más manzanas. Más manzanas con más hojas. Y este es el árbol que está cerca de mi casa. Muy bien. Así que espero hayan disfrutado nuestra actividad de crear tu propio diario de la naturaleza. Adiós. Adiós.